Tarantella d' 'e rilorgie di Pietro Oreto, legge Gennaro Sansone. Alle 5.37 sono giunto da Malì, ma 'o rilorgio dint' 'a stazione già segnava mezzodì. Sarà forse il fuso orario, ho pensato fra di me. Esco e a piazza Garibaldi là 'o rilorgio segna 'e tre. So' perplesso, so' deluso, pecchè in piazza Carità ho un impegno assai importante con le micro Scassascà. A un tassista chiedo l'ora, mi risponne: signorì, ve lo dico in confidenza, sarebbe ora d' 'a fernì. Io che giro in lungo e in largo tutta quanta la città, si cercate l'ora esatta, nun pensate d' 'a truvà. Song 'e cinche a Margellina, mentre 'e sette so' 'a Luggetta. Porto sempe l'otto e mezza 'o rilorgio d' 'a Turretta. Song 'e nove a Capemonte e nun saccio po' pecchè 'o rilorgio a Piazza Dante segna sempe 'e 23. Si ce piglie n'accidente a primm'ora d' 'a matina, stai sicuro, a mezzanotte 'o rilorgio 'e Pellerine. E così, come succede molto spesso, giri, avota, chi è preposto al disservizio dice sarrà stato 'o terremoto. Là 'o rilorgio 'e tribunale, quel borbonico rutiello, s'è fermato in segno 'e lutto dalla morte 'e Masaniello.